So guys, let's make moi moi together. In this particular day, this moi moi wey I wan make so, no be small thing o. The beans wey I go buy for Pakistani shop, e come be like say na rubber na im dem sell for me for beans. I no understand. Make una see beans wey I soak since yesterday night. Now I put this beans for water, but this morning beans still be like say na rubber. Well, make we turn body come this side. I carry my fish, wash am, put salt, put Maggi. I carry am put for stove so that e go done before I go wash these beans. But I no understand. Na so una still dey see this kind beans for una side? My sense no even go there. Make I turn am put for inside engine. Make I use blender take blend am so that e go fit quick comot the back. Omo, for here, now I carry my rice leaf come out. Now I wan take tie am. Na my girlfriend give me this rice leaf. Thank you. So I come call my husband for phone say, I no understand this beans o. Abi na rubber beans be this? Now my husband come tell me say him sef check this beans this morning. He come dey imagine say which kind beans be this. Last last, I fit wash the beans finish, no be small thing o. Now I come blend am. After I blend am finish, I come carry my bell pepper, onions, like all the things wey I need to put. I come blend am put for inside. Now I come carry this seasoning. You can use any seasoning of your choice. Now I put for inside. I carry my groundnut oil. I turn am put for inside. But the groundnut oil, I first bleach am, which I put am for fire, make e just, fire heat am small before I turn am for inside. This one na tuna fish wey dey inside akpagolo. Then I turn my groundnut oil put. Okay. So now I come dey turn am. My people, this fish wey dey inside akpagolo, you have to turn it, like you have to gworo it very well so that e will mix inside the beans. So after there, I put my fish wey I cook, I debone am, put am for inside. Then I come dey use this rice leaf. Omo, as I dey do, I just dey sing, like, you know, the vibe dey inside. Guys, this rice leaf, na my husband teach me and my younger sister teach me how to use this rice leaf, but I dey see am now say me, I don dey go in a university level of this tying of this rice leaf. So the moi moi too much based on the rice leaf no wide, na small small e be. I come comot for inside. So the rice leaf no reach me to tie am. I come use this container, I put the rest. Though the container no still reach, I come put the rest for cellophane, abi cellophane. So na it be this, so e don dey fire. Make e suffer dey done because na our man we wan cook this food for. Last last, our food don ready o. The food na it be this. We don cook finish, I come boil rice put. After I boil rice put, now you wan take eat am, stew dey freezer, I go carry am come out. Thank you for watching. Do me well to share this video.